Hola mis amigos de YouTube. Miren, el día de hoy les quiero mostrar aquí a los pequeños como ven. Miren nada más, ya abrieron sus ojitos y ya escuchan, miren. Son bien pequeñitos. Son 3 machos blancos y una hembrita negra que no se alcanza a distinguir por allá. Pero mírenlos, ya están bien vivos. Bueno, espero que les guste este video, que le den like y no olviden suscribirse. Seguiré actualizándoles más sobre cómo van creciendo los cachorros, ya cuando les ponga su primera vacuna y todo lo relacionado con ellos.